Abeg, if you know say na you get this pikin, if you know say na you get this pikin, whether you abandon am o, whether you leave am for bush o, we no even care to know. Abeg, come carry your pikin. I don't know the reason. I don't care to know the reason why you leave am. Because e no get wetin you do for this life, wetin the pikin go do for this life, wey you take leave am for inside bush. I just tire for the woman o. Why the woman go leave, the woman go leave that kind fine pikin? Na pikin o. See, Oga Losa, if na your wife born this kind pikin, you go leave am for bush like that? You go allow your wife leave am for bush? Wetin dey worry that woman sef? Hey, bro, come, make we no just spoil wetin we dey do for here. Which one you come dey carry come save my wife? Why you dey add my wife join this matter? We dey talk about person pikin, you dey add my wife. Wetin bring my wife come here? No, okay. Julius. No come here, no come here, no come here. Go to why my wife go born like this kind pikin? Why you dey talk? Why you dey bring wife come out? You dey talk something straight. You dey put wife. Okay, wait. Okay, what if your wife born the pikin? Na me dey do the description. No, no, na which kind na you dey do this? When I dey talk, when I dey talk, when I dey talk, when I dey talk, wait, wait, now wait. Okay, okay, okay. By mistake, Oga Losa, your wife come born this kind pikin. You go allow your wife leave that pikin for that woman sef? They swear for you. They swear for you. They no answer. They swear for you. Okay, wait, no, wait. Julius, by mistake. Let's say by mistake now, eh? Your wife born this kind pikin, come leave am for inside bush. Then you go allow your wife leave that pikin for inside bush? Make this woman wey born pikin come leave the wife, the pikin for inside bush. Ah, ah. If na your wife, na me dey do this description. You no dey hear? No, which guy say if na your wife by mistake your wife born that pikin, eh? Yes, answer the question. For your house, you go do. Why na the lie today? Na the lie today repeat with that. Abeg, I no dey repeat. Stop wetin you talk. I just dey tell una say na just I beg you. Why you no want bad thing for yourself? You dey wish am for another person. Straight, you dey carry person wife. Wetin person wife concern, person wife concern wetin we dey talk for here? Abeg. Somebody dey talk something straight. Abeg, if your wife born that kind pikin, wetin you go do? Or the woman make leave the pikin run, come carry your pikin. Very, very important.